Ya Kairizi oirirota omuleezi omurungi daraga amakuru. Ndi Sharon Kimpango gakusomera hana 100.3 Karugoza Development Radio. Omwebembezi Yoweri Kaguta Museveni ali mwebembeza nga lya Uganda haisaniize omugenzi Simon Peter Alepa onagwera omwebembezi ekitebe kya NRM habw'ekicweka kya Karamoja ona yagwire omu butandwa bw'enjoga rugendo hakiro kya kabire sabiiti eno. Yoweri Kaguta Museveni abaire muziiki omukuru kiro kino ahaisaniize omulimo gw'amaani ogwa Alepa ogu yakozere habw'okwimuka ekicweka kya Karamoja. Omutumbi gw'omugenzi Simon Peter Alepa guno guleserwege ha mbuga ekitebe kya NRM kiro kinu nambere omwebembezi w'ihanga abanze kuteekaho ekimuli ha sanduuko kandi yakoroboza okuheereza obutumwa bwe obw'okuganya mu kitabu ekimuheereziibwe. Omu kubaliza abaziiki, Yoweri Kaguta Museveni asiimire muno Alepa habw'obuheereza bwe obw'omutima gumu hamu na nagira ngu amaani agatiiremu gakaimuka ekicweka kya Karamoja okwika idaara ery'enkurakurana okwetoora ihanga. Nka karorwaho okusiima omulimo gwa Alepa akozere, mwebembezi Yoweri Kaguta Museveni arahire okusagika eka ya Alepa okuraba mu kuraganiza kusasura ebisale by'abaana ba Alepa boona hamu n'okwombeka enju y'eka mu ruga rwa Kampala otero n'okuheereza omulimo omufaakati wa Alepa. Simon Peter Alepa akaba mukristo nyambuga ya Moroto mu rukwata okukorwa ihanga aikaire nagwera omukuru ekitebe kya NRM habw'ekicweka kya Karamoja okwika omwaka gw'e2016 kandi okufa kwe kulekere kiine ky'amaani muno omu kitebe kya NRM n'ekicweka okutwara hamu obo baingi nibagira ngu baferiirwe omuntu atakusobora kugarurwaho. Okwinamira kuno kwija kuba ha mbuga enkuru ez'ekitebe kya NRM nikwo omutumbi gwa Alepa gutwarwe Moroto bw'orwikaro rw'embaganiza ekiro kya nyenkya ebiro 27 okw'omusanju omwaka guno nekwaraziikwa kiro kya kabiri eby'okwezi bijja kuba 30 esabiiti ekwija. Obutugenda omu makuru gaitu agandi, buli kimu kyona kiteekanizibwe habwa ekiro kya nyenkya okutendeka abasomesa omu rusomo rw'okubangurwa obw'ensoma empyaka mulingo gw'okutaputamu ensoma empyaka hamu n'okusagika abasomesa okugalihya obusobozi obw'abeegi hamu n'abasomesa omulingo gw'okutematemamu hamu n'ensonga ez'ebyenyegesa omu kucencura omu kitebe n'ebintu ebindi. Orusomo rw'okubangurwa rw'ekiro kimu rugenda kuba ha isomero lya St Teresa Bujuni Boys Primary School mu town council ya Kibaale, Nyamasaza ya Kibaale ekiro kya nyenkya esaaha zijja kuba 2 za nyenkyakara. Okutendeka kuno kutunuulire muno abasomesa abakusomesa orujungu rundi English hamu na social studies omu masomero ag'enkake hamu n'aga gavumenti omu Nyamasaza ya Kibaale hamu n'enyamasaza ezindi ezihereireho. Okubaza n'abakuru okuruga mu Vision Group hamu na National Curriculum Development Center abakugu nambere hali Eric Muyanja hamu na Eli Musana Wairagala, bano bamazeera kweka omu Nyamasaza ya Kibaale ekiro kinu bagambira omunyamakuru waitu ngu bajja kutendeka abasomesa ha nkwatagana hagati ey'ensoma enkuru n'ensoma empyaka hamu n'okubatongoza ebikwato eby'okukozesa ha nsoma empyaka okurora ngu barora ensoma ekucencura kurugiirra ha busobozi bw'omwana. Bano bongere bagumya ngu okutendeka kujja kuleeteza enyamasaza ya Kibaale okuba nesimbirana n'enyamasaza ezindi omu nkola enungi ey'ebyenyegesa kandi obwo nibateekaho obulyo habw'ebyehingulirizo ebirungi eby'okwegeramu hamu n'okusomesa hamu n'okwongeramu amaani abasomesa okuhondera ensoma enu. We shall also support them to handle assessment at school level in preparation for the national exams, that's PLE, set by Uganda National Examinations Board. And we believe the performance of Kibaale district won't remain the same. Our desire is to see Kibaale out-competing other big districts in Uganda. Of course, we have been to various districts. Can now support other teachers in other districts. Curriculum interpretation is something that is broad. You must know the relevant methodology you have to use for every lesson you conduct. You should be familiar with the content breakdown, be familiar with the management of your learners. How do you cater for individual learners in your class? Because a class is a variety of learners. We want to support these teachers to maximize the potential of every learner. These learners were born on different days and even in different months. And the giftings is not the same. So we are going to support them. How do you help learners to really appreciate that what I've done is bad, but then I remain a good member? Ensomesa yakyuse. Abaana kati tetukyali nti kugoberera ku blackboard. Abaana beekolera activities ezaabwe. Omusomesa mu activity n'agenda n'ayigira ng'akozesa ebyomukono. Kati tulina obutabo obwo obugenda okulambika bulungi ensomesa eyo n'abaana enjiga eyo empya. Era tubakoowoola abasomesa bonna bonna abali eyo, abali mu disitulikiti y'e Kibaale, bajje enkya nga bwe basomesa. Ojja n'olaba ku butabo obwo n'obulabisa amaaso, si bigambo. Osobola okukagulira awo, osobola okukola order, tujja kuba tubuweereza e Kibaale. Tulina abantu baffe betukola nabo era tusuubira nti buli omu ajja kubeerayo. Godfrey B. Majara ono ali mwebembezi wa katebe akakuteranisa abakulu abakwebembera mu masomero ag'enkakyeha asabira abasomesa amu n'abakama b'amasomero okura ngu baija mbwinge kandi bajumbire okubangulwa kuno niko basobole kwimukya enkola ennungi omu masomero. Funira omugisa ogw'embaganizo kubungisa abakugu kuruga omu NCDC, curriculum specialist, kwija kwegesa abegesa baitu abakwegesa omu classes ya primary 4, primary 5, primary 6 na 7, aba social studies and English. So ninsaba aba head teachers nywena nambe mukali hamu na directors kuhereza abegesa abo kufuna omukisa guno ogw'embaganizo korora nti babangwirwe omu nyegesa ennaku zino eri modern ekuhindura omu nyegesa y'abaana baitu omu masomero gaitu. So nimbasaba nyinkya ba ebiro 26 kukeera kwija tukatandikira omu bwire korora nti bituteekaniziibwe obe bateekanize tubimazireyo. Omakuru gaitu agandi agahano omunuka okuteekaniza kugenda mu maiso habw'okujweka kwa Deacon Gerald Mukugize okutambusa seredooti. Ono ajalemerwe kujweka omwaka oguhoire kandi obwo abakristo abakira obwingi n'abantu abandi nabona bagondeza ebirungi bateekaniza okuhera obwakaiso obusinguzi bw'omukoro ekiro kya nyenkya Klezia Rugatwa Hoima mu isaza lya mu rubuga rwa Hoima. Reverend Deacon Gerald Mukugize kuruga mu kigo kya Bujuni alomu habadikoni basato kuruga mu nyamasaze ya Kibale abakunirwa kujweka obuseseredoti mu miseru kwera ekunirwa kutandika esaha 4 za nyenkyakara. We omulisa w'essaza lya Hoima, Right Reverend Bishop Vincent Krabamoti, akunirwa kwebembera emisa y'okujweka kandi abadikoni abandi abagenda kuba nibajweka omuseseredoti halimu Reverend Deacon Peter Mukisa kuruga mu kigo kya Kibedi mu ibora lya Mugarama hamu na Reverend Deacon Peter Mary Mugwanya okuruga mu kigo kya Busesa mu ibora lya Matale, byona nibisangwa omu nyamasaze ya Kibale. Okubazamu n'aboluganda mu n'abantu abandi aba Deacon Tumukugize Gerald bana baire basemereirwe basangirwe omu maka g'abazaire be mu ibora lya Matuntu mu kyaro kya Matuntu mu ibora lya Bubango nibagira ngu kuli kusemererwa kw'amaani kandi imbabazi za Ruhanga habw'okubaheereza ekisembo ky'omusaseredoti kandi ngu buli kimu kyona kiteekanizibwe habw'okuhera obwakaiso omukoro gw'ekiro kya nyenkya okujweka omwana waabo. Bano bongeye basaba abakristu n'enyikiriza ezindi hamu n'abagondeza ebirungi okwija omu bwingi kandi bajaguze nabo ha kiro kya sabiiti ebiro 28 okw'omusanja omwaka guno hanyuma y'okutunga ekisembo ky'obusaseredoti. Nyina ekiika ky'amaani n'amasemererwa amaingi muno habw'okura omwana onu najja kutunga eiddaala linu kandi nkaikara nyina omuniniro gw'amaani ndi omu kusaba okw'amaani tusemereirwe muno kurora ngu nitujja kutunga ekisembo ky'omusaseredoti omweka yaitu. Ninsiima Mukama Ruhanga omu byona amulinzire omu bwomeezi bwe nakyamulinzire kuhika na hati amurabize omu ruculeero rwabairemu. Tuliyo nituteekaniza buli kimwe kyona kiri kurungi. Twine okusemererwa kwingi kukusiima Ruhanga habw'ekisembo kinu ekitazooka. Abantu baizire omu bwingi kutukwatiraho kurora nti omukoro gunu twagutekaniza kurungi kandi gwafooka mukoro gw'okuhaisa Ruhanga ekitiinisa. Tugonza kusiima abantu bebale kutugonza, bebale obusagiki, kandi tubaraaliza kyasaana nywena mujye tusiime Ruhanga, naye nkyabarasobora tugende. Nkusiima Ruhanga habwokuba Mukama atugarukiremu ab'omudiikoni waitu, kandi abantu inywena nitubeeta musobole kuba omu kiikaro kinu ekiro kya Sande, twegaite nukwo tusobole okukugiza Ruhanga, okumwesa ekitiinisa. Tumukuguzi Gerald ninyongera n'okumusiima ayebale okwekamba, tikisangika, ayebale muno muno muno, na Mukama Ruhanga ayebale kumukozesa. Abakuru basatu bano nibakorra mu gavumenti ya nsi Nyamasaza eya Kikuube bali mu nkomo ya Nyamasaza eya Kikuube habw'okwiha abantu ensimbi abagenda kugoborra mu nteekaniza za Parish Development Model. Abakuru bano halimu Godfrey Katungi, ono munyoro w'omuruka gwa Igwanjura mu ibora lya Kabwoya, hamu na Lawrence Baguma, munyoro w'omuruka gwa Igwanjura mu ibora lya Kabwoya, otona Charles Kusemererwa, ono ali mukuru akutendeka hansi y'enteekaniza Development Response to Displacement Impacts Project mu ibora lya Kabwoya. Bano bakwasirwa biragiro byagwera kalisolisa wa gavumenti Dr. Patricia Achan abaire mu kibaraza ekiteekanizibwa nyamirimo ya kalisolisa wa gavumenti ambuka enkuru ez'ibora lya Kabwoya kiro kino kurugiira abaikazi abakuru baikaini babaihaho hagati y'emitwaro 10 okwika emitwaro 45 mu nsimbi za Uganda buli muntu weena akusaba kutunga enteeka ensimbi za Parish Development Model. Achan abihirwe muno aho naharagira abasirikale okuigara abantu abo nagira ngu ebikorwa ebibakwoleka binu bikutalibanza okuteeka omu nkora n'obusinguzi obw'enteekaniza za Parish Development Model hamu n'okusiisa ekisisani ekibi ekya gavumenti. Dr. Patricia Chan hamu n'abakuru abandi kuruga mu nyamirimo ya kalisolisa gavumenti bali mu Nyamasaza ya Kikuube nibahondereza okuteekwa omu nkora hamu n'obusinguzi obw'enteekaniza ezikwahukana za gavumenti ezikuteekwa omu nkora omu Nyamasaza nambere hali eya Parish Development Model hamu na Development Response to Displacement Impacts Project hamu n'enteekaniza ezindi. Okyahuliriza makuru mu Runyoro Rutooro ha 100.3 KDR Fama. Gano gali makuru gaita gaheru. Amakuru gaita ganda gaheru ya ihanga, gavumenti ya ngali America etire emihingo hali Bertrand Bisimwa mwebembezi w'ekigurugumbe ekyabarwana ekya March 23 rundi M23 hamu na Congo Rivers Rock Alliance Flavor abwa Congo rundi AFC. Omusumikaniza wabo Corneille Nanga Yobelu habwokurangira obulemo hali gavumenti ya Democratic Republic of Congo. Omukyandika ekiturukizibwe gerebaga yejo nikiturukizibwe engaba ya America mu Democratic Republic of Congo. Bisimwa hamu na Nanga batirweho emihingo hamu na Kano Charles Sematama ono mudumizi kandi nagwera omwebembezi weihe eryatwirwaneho egurugumba kyabarwani abakora masirimuka ga Kivu kandi bakwatigana n'ekitebe kya AFC. Abahyekera bebembezi abahyekera basatu bakujinanwa gw'okuteekaniza okutabaijura obyapolipo by'eihanga hamu n'obutemo bw'amaani muno obukuleetaho okutalibanizibwa kw'obukonyezi mu Democratic Republic of Congo. Omugarukamu ha mihingo Sematama we aturukiza ekihandiiko kiro kinu nagira ngu emihingo emwe eri y'okusekerezebwa kwonka habwogamba taina ky'obusubuzi kyona mu ihanga lya America kandi aikara mu Democratic Republic of Congo. Nanga ona yali mwebembezi ow'akatebe ak'ebyokukomesa omu Democratic Republic of Congo. Nawe aturukiza ekihandiiko nagira ngu emihingo egyo tegenda kubanyenya n'akake habw'ekigenderwa kyabo kugarraho ihanga. Hadakiika ziri 16 ezakaraba hasahi emwe ya Kairizi nimaliza makuru mbine bikuru ebigabairemu. Yoweri Kaguta Museveni ayinamira omutumbi ogwabaire nagwera omwebembezi ekitebe kya NRM ab'ekikyeka kya Karamoja Simon Peter Lepa. Aba National Curriculum Development Center bagenda kutendeka abasomesa mu nyamasaza ya Kibale hakutaputa n'omulingo gw'okuheerezamu ebikaguza bw'ensoma empyaka okuteekaniza kugenda mu maiso. Obwo Deacon Gerald Tumukugize atunuulire okujweka obuseseredote ekiro kya nyenkya. Ihanga lya America litire emihingo hali abebembeza ba M23 AFC. Niko gabaire gatyo. Mbaire Sharon Kempango, gakusomera gani nkagano kurunyakitara galindire nyenkya karasa hemu kambagonzo kurana obusinge. KDR FM nekuikia amakuru agacencwire kurunga.